Bonsoir à tous et bienvenue sur Radio Plus et sur la page Facebook du Défi Média Group. Donc, dans quelques instants, nou pou pran la direction du bâtiment du Trésor, kot nou pou kapav suiv la conférence de presse du National Communication Committee sur la Covid-19. Mais d'abord, nou fer enn pwin lor sitiasion aktiel Covid dan le pei. Donk, yer swar, nou ti ena 19 ka de Covid-19 ki ti'nn anrezistre, don 17 ki lie a bann anplwaye Waste Water Management Authority. E bizin kone ki ena enn ti bebe 8 mwa ki parmi bann 17 nouvo ka. E nou pran tout de suite la direction du bâtiment du Trésor, kot nou pou swiv la conférence de presse. Swiv le press briefing du National Communication Committee lor Covid-19. Mo koumanse par la sitiasion. Lematin, nou finn kominike ki ziska tar yer swar, nou finn gagn rezilta bann ka, bann tes ki nou finn fer, e nou finn kominike ki nou finn gagn 19 ka pozitif. Ladan, dan sa 19 ka pozitif la, se 17 bann ka ki finn gagne atraver bann contact tracing, e sa bann contact tracing la, kouma yer mo ti anonse, se le Wastewater Management Authority, bann anplwaye ki travay dan sa departman la ki ti teste pozitif. Kan nou finn fer contact tracing, finn gagn 17 dimoun ankor ki finn teste pozitif. E nou finn gagn de ka, ki de dimoun ki ti al lopital Victoria, ki'nn fer tes dan Covid Testing Centre, bannla osi zot finn teste pozitif, me nou pa ankor gagn sa link ki ena ant sa de ka la avek enn lot cluster oubien bann lezot dimoun ki ti deza infekte. Le minister de la Sante pe ankor fer sa travay la. Li bon mo dir osi bann landrwa kot nou finn gagn sa bann dimoun ki travay dan Waste Water Management Authority ki finn teste pozitif. Alor, yer mo ti deza anons li, e de sa, inn gagn ankor de trwa landrwa. Mo redir tou bann landrwa la, se landrwa Bon Accueil, Batterie Cassée Roche Bois, Koerati, Pointe Sable, Vallée de Fret, Grand Bois La Flora, Kartie Militer, Belmar, Saint-Julien d'Hotman, Forest Side, Quatre Bornes, Poste de Flacq, Vallée Pitot, Highlands, Port-Louis, Conti Street, Bambous, Mesnil. Alor, sa bann ka de contact tracing ki nou finn gagne. Nou pa bliye ki osi, kan nou fer contact tracing, enn sa bann dimoun la, zot al dan bann treatment center, seki inn teste pozitif. Lafami al dan bann sant de karantenn, e dan sant de karantenn, kan zot ete, se bann dimoun ki negatif. Mintnan, li bon osi kone ki nou finn reysi fer enn lien ant bann ka ki nou finn teste pozitif dan Wastewater Management Authority ek de ka ki finn detekte a Vallée Pitot. Sa de dernie zour la, kouma ou kone, nou finn gagn de ka ki dan lakominote ki finn detekte e bann dimoun ki res dan Vallée Pitot. E anefe, dan sa de ka la, nou finn aprann ki bann anplwaye de Wastewater Management Authority ki ti pe travay a Vallée Pitot e tousala finn ena kontak. Alor la, nou osi trouve ki bann travayer Wastewater Management Authority ki finn teste pozitif, me le minister de la Sante pe kontigne travay pou get enn kout eski ena ankor bann lezot lien. Depistaz, mo kapav dir ou ki nou finn fer enn kominike se matin. Dan sa kominike la, nou finn demann bann dimoun dan larezion de Port-Louis, sirtou ki panse ki zot finn an kontak avek bann anplwaye de Wastewater Management Authority pandan sa de dernie semenn la, ki zot kontakte le hotline 8924, koumsa, si arive bann anplwaye de Wastewater Management Authority ti vinn dan lakour, ti vinn travay kot zot, zot finn vinn an kontak avek 8924, kan zot pou telefone, nou, biensir, nou pou ale, nou pou fer bann tes. Depi se matin, nou finn resevwar 40 call apepre avek bann dimoun ki panse ki zot an kontak, ki zot pa sir, pa fer nanye, me kan zot vinn delavan, sa fer nou, permet nou fer zot tes e anmemtan kone, atansion, pou enn rezon ou dot, zot inn infekte, koumsa nou kapav depi lamem fini kone ki nou bizin fer avek zot. E sa, mo kapav la dir, mo bizin remersie sa bann dimoun la, ki zot mem zot vinn delavan, zot pe fer prev de responsabilite, e se koumsa mem ki nou pou kapav kontigne fer nou travay e nou kas lasenn transmision. E li osi inportan pou nou dir ki la, dan enn moman parey, kouma nou kone ki nou, atraver enn dimoun ki nou kone ki li travay dan enn departman e nou fer tes koumsa, se sel fason ki nou kapav protez dimoun la, so fami, dan so lantouraz e zot tou, koumsa nou kapav fer bann tes. Avek sa, li osi bon mo anonse ki demin, nou pe organiz enn bann depistaz ki nou pou fer dan Vale Pito, e demin sa pou fer dan enn sant ki nou apel li Now Esha, e dan sa sant la, bann contact tracing, zot pou prezan laba ant 1 er dan lapremidi ziska 3 er pou zot fer tes. Alor, mo fer enn apel a tou bann dimoun ki res dan Vale Pito, ki zot vinn delavan, nou fer bann tes e koumsa nou pou kone ki manier eski ena sirkilasion viris. E mem pli tar, sa bann tes la, li pou permet nou osi, vi ki Vale Pito la, an se moman, li dan enn zonn rouz, nou pou kone bann desizion ki nou pou pran apre, li pou permet nou konn bann ka. Li preferab ki nou teste bann ka aster la, ki apre nou al teste bann ka swa dan enn lopital, swa nou teste bann ka kan nou fer bann tes apre, li pou touletan, ou pli teste li pli vit, nou pli kone kouma pou izol sa bann ka la, izol bann dimoun ki ti an kontak, e koumsa ki nou kapav, anmemtan, kouma nou finn fer touletan, koumsa mem ki nou pou kapav aret lapropagasion. Demin, nou pou osi fer bann tes depistaz dan le vilaz de Tayak e Camp Diable. Kouma ou kone, sa bann landrwa la, zot deza dan zonn rouz depi enpe letan. E demin, nou pou fer bann tes, e nou, nou invit bann dimoun pou vini, vinn fer zot tes. Enn fwa nou fer bann tes, nou fini gagn enn bon sample, nou fini kone enn bon kantite dimoun nou teste pou nou kone eski zot nepli ena COVID laba, koumsa li kapav fer nou pran bann desizion ki bizin dan bann zour ki pou vini. Sa se bann tes, bann mezir ki nou pe fer, ki koumsa mem nou finn prosede depi le premie zour ki nou ti met bann landrwa o debi dan bann zonn rouz, nou finn prosed lamem fason pou bann diferan landrwa ki an se moman dan zonn rouz. Mintnan, pou mo konklir, lasitiasion ziska tar sa lapremidi la, nou finn deza fini gagn bann tes e nou finn gagn bann tes osi pou seki bann tes ki nou finn fer. E ziska ler tou bann rezilta li negatif, nou fini gagn rezilta pou 736 tes e tou sa bann tes la zot negatif. Enn ti informasion ankor, ki nou zordi, depi kelke zour, vi ki nou finn fer boukou contact tracing e ki nou finn gagn boukou de ka, alor nou fini, aktielman, nou met 504 dimoun dan karantenn depi dimans. Ou kapav imazine kouma lekip pe travay pou ki nou izol sa bann dimoun ki ti an kontak avek bann dimoun ki nou finn gagne pozitif, e sa permet nou, ankor enn fwa, metriz lasitiasion. Vwala tou seki linformasion mo ena pou done. Mintnan, nou pou pran tou bann kestion de lapres atraver le GIS ki li reprezante par Misie Prakash. Merci, Monsieur le ministre, et bonsoir à tous. Nou pas a nou premie kestion de Radio Plus. Vu le nombre de cas, eski pe anvizaz met enn lockdown? Alor, bon, premierman pou reponn ki non, nou pa pe anvizaz met enn lockdown, me nou pe prosede par fer bann zonn rouz. E bann zonn rouz, se enn mwayin kouma nou kapav servi sa pou permet nou, enn, limit bann mouvman dan sa bann rezion la, e osi nou fer bann tes. Nou pa bliye ki lamwinn ka ki nou gagne, nou fer tou sa lekip de contact tracing pou gete dimoun ki an kontak, parski viris li propaze par kontak, e nou kone ki mintnan, si enn dimoun li pran tou bann mezir saniter, li fer vaksin, li pou anpes lapropagasion. La, nou politik, nou fason de fer nou metriz lasitiasion atraver tou sa bann lexperyans ki nou finn aprann depi komansman. Depi komansman, nou finn fer nou'nn aplik bann mezir ki'nn port nou bann frwi e nou finn metriz lasitiasion, nou pou touzour res dan sa bann mezir la mem. Prosenn kestion, eski pe anvizaz dekret lezot plas zonn rouz? Zonn rouz, nou dekret enn plas zonn rouz kan nou trouve ki dan lakominote nou koumans ena bann transmision. Nou trouve ki o debi, kan nou ti gagn boukou de ka, fode pa nou bliye ki la nou pe gagn bann ka de contact tracing. Me arive, si dan enn rezion nou koumans gagn plizier bann ka oubien nou koumans gagn bann ka izole, ki vedir sa bann ka izole la, se bann dimoun dan enn rezion ki laviris inn fini koumans sirkile, lerla nou met bann zonn rouz. Alor, letan pou dir nou, si nou koumans gagn bann ka dan bann rezion kote ena plizier dimoun ki infekte, ki viris la li dan lakominote, se sir nou pou pran bann mezir pou met sa bann rezion la dan zonn rouz. Question du Mauricien, à quelle fréquence sont les résultats communiqués au public ? Car certaines personnes placées en quarantaine déplorent qu'elles n'ont pas eu de réponse plus de 24 heures après avoir été testées. Alor, mo panse, bann dimoun ki zot an karantenn, zot bizin kontan kan zot trouve ki zot pa finn gagn rezilta plis ki 24 er. Mo explik sa bien. Ou kone, toulezour, bann laboratwar, depi for tar dan lanwit, zot interpret par de milie de rezilta. Toulezour, li tom o alantour de 2000. Be nou, nou interes nou avek rezilta ki pozitif, e kouma enn fwa laboratwar anons enn rezilta pozitif, nou toutswit kominik sa dimoun la ki li teste pozitif, li bizin gard li an izolasion ziska ki le Rapid Response Team vinn pran li, amenn li dan enn sant de tretman. Alor, pou nou, sa se le priorite. Mintnan, apar, parfwa, ou kone, ou gagn forseman enn dimoun ki teste pozitif oubien enn dizenn de dimoun, nou konsantre nou resours lor pran bann dimoun pozitif pou amenn dan bann sant de tretman. Bann dimoun ki pa finn gagn zot rezilta, setadir li kler ki zot rezilta li negatif. Li pa fasil pou kominik sak dimoun so rezilta negatif dan enn dele ki li bref. Nou prefer donn linportans pou dekominik bann dimoun ki pozitif, me se sir kan enn dimoun ki kone ki li finn fer tes, li pa finn gagn so rezilta, alor li kapav asire ki so tes li negatif. Question de Radio One. Il y a plusieurs témoignages sur le manque d'efficacité des roadblocks à Vallée Pitot. Comment les autorités comptent renforcer la surveillance ? Alor, mo espere ki nou tou piblik, nou bizin konpran, dan enn rezion, kan nou fer enn rezion vinn enn red zone, pou delimit sa red zone la, met antou partou pou met lapolis oubien pou met bann ofisie pou kontrol tou, li pa posib sa. Me li kler, enn zone rouz, li ve dir ki la, dimoun bizin konpran ki sakenn ena enn responsabilite a zwe. Parski si nou pou fer, par exanp, dan sak rezion ki nou pou rod al fer enn manier ki trouv tou bann semin, tou bann vwazin pou nou met enn kontrol, li pa posib. Mwa, mo krwar ki li kler, kan nou finn dir enn rezion li zone rouz, epi lapolis, li fer tou bann akse prinsipal, tou bann plas kot bizin met bann baryer, me mintnan, si enn dimoun, li pe sorti dan sa, ou kone, li kapav trouv ninport ki semin, li kapav trouv enn semin dan kann, li kapav trouv enn semin abandone, li koumans servi sa, me li osi laresponsabilite sa bann dimoun la. Mintnan, bann dimoun ki pe trouv sa pe arive, zot bizin denons tousala, zot bizin vinn ver lotorite pou dir, vwala, nou, bann dimoun ki dan zone rouz pe fer sakrifis pou ki zot fer enn manier ki zot rezion, zot pena kontaminasion, kontaminasion pa kontigne ogmante. Me de lot kote, kan bann dimoun ki pe sorti dan sa zone rouz la, pe al dan zone rouz, dan lezot zone, dan bann lezot rezion ki sa bann dimoun la pa kone si pa zot infekte, mo panse sakenn so responsabilite pou vinn denons tousala lotorite. Prochaine question de Express. Il y a eu une naissance au ENT de Vacoas la semaine dernière. Comment se portent la maman et son bébé ? Est-ce qu'ils sont déjà chez eux ? Alor, si dan ENT, zis mo rapel li brievman, ki nou ti ena enn pasian ki li ti pozitif, me anmemtan, li ti ansint, li finn donn nesans enn ti bebe, e la, Mama ek bebe, toulede zot bien. Epi, bon, se tou mo ena pou dir pou sa. Question de L'Express. Combien de Mauriciens sont-ils vaccinés de la première et de la deuxième à ce jour ? Valeur du jour, et combien de cargaisons de vaccins avons-nous encore besoin pour atteindre l'immunité ? Bon, mo pou dir, ziska yer, linformasion ki mo ena, se bann dimoun ki'nn fer de doz, se li finn ariv a 150 951, e bann dimoun ki'nn fer enn doz, li'nn ariv 232 756. Nou deza ena an stok. Be, boukou bann doz ki nou finn gagne resaman avek bann doz Sinopharm ki nou finn resevwar, li deza nou ena 500 000. Anplis, bann lezot kargezon ki nou pe ankor ena, ki nou pe servi. Swit a sa, kestion ki vini pou nou, bann, ki kantite nou bizin pou nou gagn nou iminite kolektif. Bon, la, nou deza bann pei ki finn fer, ou kone, nou fini depas plis ki 12 poursan de doz avek preske 19 poursan enn doz. E dan le semenn ki pe vini, nou pe kontigne akseler nou kanpagn de vaksinasion. Definitivman, nou pou atenn nou lobzektif e nou sir ki dan le semenn, ankor enn fwa, nou pou gagn bann doz ki bizin pou ki nou kapav ariv sa. Prochaine question. Pourquoi les habitants de Dreamton Park n'ont pas été envoyés en quarantaine et pourquoi l'auto-isolement n'a duré qu'un jour, alors qu'ailleurs, lorsqu'un cas est détecté, le protocole est différent ? Mo pa pou dakor ki protokol diferan. Nou finn gagn enn, de personn ki finn detekte pozitif, answit nou finn gagn trwaziem dan enn apartman, dan enn fami. Nou bizin konpran kifer nou finn dir Dreamton Park ki nou bizin gard zot, nou, tank nou pa fer nou tes. Parski larezon e sinp, parski zot tou servi, yer mo ti explik li bien, ki zot, laplipar dimoun servi leskalie oubien zot servi lasanser. Se zis apre ki nou finn fer tes, nou finn kone ki bann mwayin, bann mouvman sa bann dimoun la ena avek sa lapartman la, ki bann kontak zot ena avek bann lezot dimoun. Baze lor tousala, nou finn pran desizion. Se lamem fason touletan nou finn prosede. Mo krwar ki li kler ki pena de pwa de mezir, se enn fason siantifik, baze lor bann konesans ki nou ena e ki manier dimoun an kontak avek lezot, nou finn pran bann desizion parey. Question de Sunday Times. Des tests ont-ils été faits parmi les personnes déjà inoculées à Maurice pour analyser l'efficacité des vaccins ? Li inpe tro boner, parski la, mo fek anonse ki aster ki nou pe fer de doz, nou ariv lor 150 000. Epi, li pou bizin donn letan, sa de doz la, bann dimoun ki'nn fer de doz fini et iminize. Apre, answit, nou pou antam bann lezot fason kouma nou pou prosede avek sa. Me la, li inpe tro boner pou nou koumans angaz nou dan bann desizion parey. Me pa bliye osi, nou osi depann boukou lor bann letid internasional ki fer avek, ou kone, avek bann siantifik ki zot plis, ou kone, zot ena pli boukou konesans lor sa bann resers la. Nou depann boukou lor sa bann resers la osi pou nou deside ki mars a swiv pli tar. Prochaine question. Le ministère de la Santé s'est-il trop précipité pour décréter Vallée Pitot comme zone rouge, alors qu'il y a eu jusqu'ici que très peu de cas positifs enregistrés, comparé à d'autres endroits ayant recensé plus de cas, mais qui ne sont pas dans la zone rouge ? Ena enn diferans pou nou fer ant bann ka ki nou gagne dan enn landrwa. Li kapav enn landrwa nou ena mwin de ka, me nou pa pe reysi gete eski sa bann ka la li dan kominite ou pa. Nou kapav gagn dan enn landrwa ki nou kapav vinn gagn dizenn de ka, me tou lie avek enn sel fami, tou lie ek enn sel cluster, be li normal ki sa transmision la finn lokalize. Me par kont, nou kapav gagn selman de, trwa, kat ka dan enn lot landrwa, me li eparpiye, li plis dan lakominote, desizion ki pou pran ant enn rezion ou lot, li pou varye. Prochaine question. Avec le nombre de cas recensés ces derniers jours, assistons au début d'une troisième vague ? Ou bizin konpran ki enn trwaziem vag ve dir ki nou finn gagn plizier ka dan plizier rezion. La, nou pe gagn bann ka atraver le contact tracing, atraver ki nou gagn enn ka ki nou fer le swivi, nou pe reysi dan enn fason, kouma nou finn prosede ek contact tracing pou kapav repertorye tou bann ka la. Me mo krwar ki nou bizin fer ladiferans ant enn vag. Enn vag ve dir ou pe gagn, ou pa kone, partou pe gagn ka, dan tou bann lopital ou koumans gagn ka, ou pe koumans gagn bann form sever. Nou zis pa dan sa leta la ditou. Nou zis pe kone kan nou pe gagn ka, kouma nou pe fer pou anpes lapropagasion, e la nou pe fer enn manier, fer fini gagn tou bann ka, met dan karantenn, kontrol sa. La li pa pena okenn kestion de trwaziem vag. Kestion de Top FM. De personn ki'nn fer vaksin AstraZeneca e ki dir zot pena okenn malad, finn gagn kayo disan. Kouma kapav dir ki li pa relie avek le vaksin? Mo panse li fodre aster la mem nou pa koumans spekile, parski nou bizin konn bien linformasion ki nou pe donn dimoun, parski la pa bliye ki nou pe invit dimoun pou fer vaksin, e ki anmemtan, koumsamem, nou pa kapav vinn ek bann informasion pou vinn met bann dout lor bann vaksin. La, mo krwar mo bizin kler. Kan enn dimoun, mo pa pou koz spesifikman lor enn dimoun so ka, parski se enn zafer li prive, li konfidansiel, me an zeneral, mo pou dir li. Fodre pa ki nou panse, si enn dimoun zordi li finn fer enn vaksin, epi demin li finn gagn ninport ki reaksion, nou lie li direkteman lakoz vaksin la. Ziska ler mo kapav dir ou ki tou bann reaksion ki finn gagne, li bann reaksion tre minim, ki li pa donn, bann vaksin pa finn donn bann reaksion serye. Kifer mo dir ou sa? Parski li bon nou kone, kan enn dimoun gagn enn reaksion, bann medsin, zot pou fer bann investigasion pou al kone. Li kapav, le zour ki li'nn fer vaksin epi so landime li'nn gagn reaksion, me li pena okenn lien avek sa vaksin la. Nou, nou pa la pou spekile. Le zour ki finn gagn enn dimoun ki pou gagn enn vaksin direkteman, enn reaksion serye direkteman avek le vaksin, momem mo pou vini, mo pou kominik ou. Me fodre pa la, kan nou koumans spekile, savedir nou pe met dout, e fodre pa nou fer sa. Nou, nou pe ankouraz dimoun vinn fer vaksin. E nou pe dir dimoun, vaksin ki pou protez ou, ansam avek le zes baryer. Question de Maurice Info. Avec l'approche de la fête des mères dans le pays, allez-vous, Monsieur le ministre, rencontrer les responsables des centres commerciaux, hypermarchés, pour donner des nouvelles consignes ? Et est-ce que les officiers de police seront présents dans ces lieux pour la bonne raison, alors qu'ils seront pris d'assaut par les petits et les grands dans les jours à venir ? Alor la, lokazion pou swet tou bann mama bonn fet, e mo pou dir li ki li pa pou, le konsign li kler depi koumansman mem. Nou pe dir koumsa, ninport kot ou ale, kot ou sorti, ou aplik ou zes baryer, ou pran tou bann prekosion, ou fer enn manier ou bizin met sa dan ou latet, ninport kot ou pe ale, ki mwa mo bizin protez mwa, parski mo bizin, kan mo rant mo lakaz, fodre mo kone ki a okenn moman mo pa finn vinn an kontak direk, mo pa finn met mo mask, e mo pa finn ale apros enn dimoun ki li osi pa finn met so mask korekteman. Si nou tou pran sa, be nou tou safe, nou tou kapav al kot nou anvi, nou kapav al fer nou shopping, e anmemtan, kan nou rant lakaz, nou pa met okenn dout dan mo latet. Mo krwar le konsign, depi koumansman, nou pe donn mem konsign ki nou atann o piblik. Zot pe al fer zot shopping, zot pe al zwenn zot paran, me zot fer li dan sa disiplinn la. Se zis seki nou pe demande, ki respekte bann zes baryer, et disipline, epi selebre lafet bien. Prochaine question. Le CDC et le docteur Fauci aux États-Unis ont permis à ceux qui ont eu deux doses de vaccin contre la Covid-19 de ne plus porter le masque. Allons-nous mettre en application ce pratique, vu que certains Mauriciens, dont vous, ont eu leurs deux doses de vaccin ? Bien sir ke non. Alor la, nou pa pou swiv bann Amerikin. Nou, nou pou touzour dir ki bizin met mask, obligatwarman bizin met mask, parski lalwa mem dir sa. E ki anmemtan, nou osi dir koumsa, mem ou'nn fer ou vaksin, ou de doz, mem sa, ou bizin kontigne met mask. E la, nou, nou pou kontigne koumsa. Si Lamerik pe fer koumsa, li kapav, me selman nou, nou pou gete. Les nou pran nou letan, nou fini fer nou pei, nou fer maximum dimoun fini fer zot vaksin, nou port nou mask, nou kone ki si nou port nou mask korekteman, nou exers tou bann zes baryer, se sir nou pou anpes lapropagasion. Question du Défi Média Group. Quel est le nombre de personnes vaccinées par catégorie, public et privé, personnel de l'éducation et personnel de la santé, policiers et autres frontliners ? Alor, nou, a okenn moman, nou pa finn rekategoriz bann dimoun eski zot travay dan piblik ou le prive. Kan nou ti ofer vaksin pou le personel de la sante, pou nou, le personel de la sante prive e piblik, se enn inite. Alor, nou, nou ofer tou dimoun vaksin. E si nou fer set separasion ant piblik e prive, alor, mo pa kone ki sa rezilta la pou fer nou, pou donn nou. Li preferab nou gard sa direksion la, ki personel de la sante, prive ou piblik, de ledikasion, prive ou piblik, zot tou bizin fer vaksine. Nou pou kontigne pans sa, me pa fer enn diferans ant zot. Pou nou, zot tou, si zot sorti dan sa kategori la, zot bizin et vaksine. Prochaine question. Combien de personnes ont été surpris à tenter de sortir de la zone rouge de Vallée Pitot ? Hier, il y avait une personne surprise au Canal Anglais. Vwala. Alor, ou deza, ou pe trouve, si nou pe met zone rouz, lotorite pe fer tou pou anpes lakontaminasion. E la, mwa, mo panse, tou piblik, sakenn bizin pran so responsabilite. Si koumsa nou pou koumans fer bann, ou kone, koumans trouv tou bann semin pou nou sorti, mwa, mo krwar ki lezot piblik bizin vini, bizin denons sa bann atitid la, parski enn zone rouz, so linportans se limit mouvman. So linportans se ki si tou dimoun res kot li, li normal se ki nou pou anpes propagasion tan ki nou kapav. Dan 2 semenn, nou pou kone si ena dimoun ki li deza pe koumans gagn bann sintom, nou kapav lamem fini tret li, nou fini so fami, nou fini donn sekirite so fami, nou anpes so fami malad, be, mo krwar nou bizin al dan sa direksion la, e fode pa ki nou dir koumsa, nou pou fer trouv enn mwayin kouma pou kapav fer fwit pou nou kapav sorti dan bann zone rouz. Question de la MBC. Compte tenu de la situation actuelle, ne doit-on pas envisager une campagne nationale de dépistage aléatoire en masse et grand public en sus des tests ciblés dans le cadre des exercices de traçage ? Le ministère de la Santé, biento, li pou vinn de lavan avek le, kouma nou ti fer lane dernier, bann rapid antigen test, kot nou pou al dan enn rezion, nou pou screen tou bann dimoun. Alor, sa plan, li pou vini biento. Nou pe atann larive de se rapid antigen test la. Enn fwa li arive, kouma nou ti fer lane dernier, nou pou koumans fer bann testing, nou pou koumans fer bann depistaz inpe a grann esel, inpe partou. Prochaine question. Sur la base de la recrudescence de nouveaux cas, peut-on faire des prévisions épidémiologiques, différents scénarios, sur l'évolution de la situation s'agissant du nombre de cas actifs ? Wi, alor nou kontigne fer sa lexersis. Dan lepase, mo ti deza amenn bann graf, mo ti montre ki manier bann tandans ete e avek sa, kouma nou kapav analiz lasitiasion. Nou kontigne sa lexersis la pou nou osi kone, koumsa sa li permet nou fer enn preparasion, enn pli gran preparasion, ki li an term de depistaz, ki li an term de pas bann mesaz, tousala li permet nou fer li, me biensir, sa lexersis la, sa nou res fer li touletan. Nou pas a nou dernie kestion. Nou rapel zot ke sa lexersis la, se enn kolaborasion de la MBC, du Mauritius Telecom et du Government Information Service. Dernière question de la MBC. Quelles mesures additionnelles sont envisagées pour réduire davantage le mouvement des Mauriciens ? Ne faut-il pas réintroduire l'ordre alphabétique pour se rendre au supermarché et autres commerces ? Alor, pou nou reintrodir bann lord alfabetik, nou bizin gete osi ki kantite li pratik. Nou bizin gete lasitiasion kouma li ete dan lepei. Si a enn moman nou trouve ki pou bizin met sa bann mezir la, nou pou ava gete. Me ziska mintnan, le pli inportan, se ki si bann dimoun ki travay dan bann sipermarse, zot bizin et vaksine, parey kouma nou ti ofer zot vaksin depi koumansman, e san oubliye ki pou nou, ankor enn fwa, lanfaz, se le zes baryer. Si nou fer sa, nou pe pran tou bann prekosion, nou pa pou bizin retourn an aryer, nou kapav kontigne prosede ki tou nou bann aktivite kontigne fonksione parey kouma li ti ete avan. Mersi a vous tous pou zot latansion. Sur Radio Plus. Voilà donc pour la conférence de presse du ministre de la Santé, donc le docteur Kailesh Jagutpal, finn revinn lor 19 ka pozitif ki finn anrezistre yer swar, dont 17 ki lie atraver contact tracing a bann anplwaye de la Waste Water Management Authority, ek de lezot ka, se de dimoun ki ti al dan lopital Victoria. Li dir ki Minister Lasante pe fer tou pou ki li kapav kone le lien, la chaîne de contamination, ek li osi revinn lor bann landrwa ki konsern le ka de bann anplwaye de la Waste Water Management Authority. Mo pou sit bann landrwa la, Bon Accueil, Roche Bois, Batterie Cassée, Khoyratty, Vallée des Prêtres, Grand Bois, Belle Mare, Forest Side, Poste de Flacq, Highlands, Bambous e Mesnil. E nou finn osi aprann ki se dernie zour, de ka ki finn detekte, Mélanie, donk a Vallée Pitot, se te bann anplwaye de WMA. Efektivman, se bann personel WMA ki finn fer bann travo dan larezion de Vallée Pitot, donk kot finn resans apre sa, donk, de personn pozitif a COVID-19. Minis Lasante, Kailesh Jagutpal, finn reiter so lapel zordi a tou bann dimoun ki panse zot finn an kontak avek bann travayer WMA, Waste Water Management Authority, ki se swa ki zot inn fer enn travay dan zot lakour, dan landrwa, dan larezion kot zot. Donk, telefonn lor hotline 89 24 ek li'nn salie, donk, le 40 dimoun finn vinn la pou finn vinn delavan pou signal ki zot inn an kontak avek bann anplwaye WMA. Donk, le minis de Lasante finn salie zot responsabilite a nou. Wi, li dir finn gagn apepre enn karantenn de call ki bann dimoun ki zot dir ki zot panse zot finn et an kontak avek bann pasian ki finn teste pozitif a COVID-19. E lot presizion, se ki demin pou organiz depistaz dan Vallée Pitot, dan lasal Nao Esha. Donk, sa pou fer de 13 er a 15 er, kot pou fer bann test e pou, paralelman, pou ena bann depistaz osi dan Tayag, Mélanie, ek Camp Diable. E li finn osi dir lor lasitiasion a set apremidi, lor 736 test ki finn fer, donk tou finn revele negatif. Minis Lasante finn dir ki depi dimans, nou ena, donk, 504 dimoun ki an karantenn. E kote kestion, kan a enn kestion de Radio Plus, kan finn demann li si pe anvizaz met enn lockdown, e donk, minis Lasante finn dir ki pa pe anvizaz met enn lockdown e ki pe prosed touzour par klas zone rouge. Efektivman, Anup. E lot presizion, sete pou konsernan lasitiasion Ozetazini. Li dir, nou pa pou swiv lasitiasion Ozetazini, setadir bann dimoun ki'nn gagn de doz de vaksin. Donk, zot pou kontigne oblize met mask. Donk, res avek nou, nou pou ariv avek plis de detay dan le gran zournal ki pou prezante dan kelke zinstan avek Douchila Mansingh. A tout de suite. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.